Hallo klasse 3. Urt me mjain is 4 helum skjalachen. Ha me roel laurigen. Is stil me wie giesje skjalachen. Stil me wie leeg skjalachen. Stil me fuse wie bien me jain skjalachen. Die maar jain. En te leefje skjalachen kujak. Van mijn duur kan begesnog. Narushinje levig skjalach die jaren. Stokken we sjoejalachen. Sjouwen verre heug me. Fascal le feichgal. Fascal le feichgal. Die hagen wie na bereine, je misschien wie feikelach me juin. Ze kies een goprichtere Laura show. Nicola O'Byrne, Ayes Nick Bromley. Wordt de gaan jou nog me juin? Ze Nick Bromley een reine fachlen. Maar sen vind ik een Nicola een reine delven. Ze doe jelven aan. Nach heel keert ma. Lauwer a jo grijmost. Had je kan er aan. Verraste. Daar zo jelver de lauwsel. Ham hier winnen. Nach leepje is zeg. Fascal de feichgal. Een toenak glas. Le fascal le feichel, le schrijf ik er voen. Kova schrijf ik as a lauwsel. Het is bijna scribbels, kutjach. Wow, ha ure makkam ze te laurig en ha wie misje oors een beetje nog scribbels aan. Korein schön zo. Een toenak glas. Ure was het, wat toenakan. Le 3 toenaken bikke birrie. Agus fuddig minute. Die shit. Ha misje vier geen story en toenak glas leeg. Ach, houdt ik in se leur nach elkaar wie aan. Ha begaar, shit wie aan, als je nu bedien me in toenakens marschen. Aber dus se leur. Fuddig achtse. Kaarten zeggen niet. Stoge gedure assen doet. Stoge gedjage ervallen. Stoge willen een vallen genatiken. En ga wusse arste lorak. En nu een griefje een lorak schel. Goed ik een durf naar heel. Schoot me ha. Tjum da jusse het duljak. Glee, eichgelach. She. Krokkelahoun. Krokkel. Moor. Ekelach. Gedea shit. Had diana was een lausje. Stoge. Gengave gereven. De gorak. Au. Na stoge gen skrab de haroon. Goeie misje gertulle krakkelen schöne jenef. Fuddig edesh me ha. Tiedig gun este. Dus een beetje savertje. Ik lach getjere. Hare nare. Ha gloset. Get dine ha jenef. Schau. Schau wa na viel. Ha kichen na litwichen. Wow. Singe toch moet naar haar tagressief. Schau na hana viel. Er is feitken schön gesaljer. Ha mi smönige gere Ayes I ha a giche. Feme geriet en een jonge charlish. Skrr. A weischer krokkel. Ha nut. Na lukergen. Han er snit in op keel as zo'n is as I. A weischer krokkel. Woef. Ha nisch knackig. Schau. Ha nisch knackig. Ga nuring gai dan lauwer kun litrichen viaken. Getje a levenschein. Maar wel sentensen naam. Als je droger heeft go.
fakkel chlan agus sentences de jeminse. Fe mi sin stadda chudydd. Gir beach klas 3. Jenny sin ma jain. Hag yma mi fogal. Nach fiach sin rysio lawr e chragig e ddesh agus y ddord. Mar sin. Siaw. Ha dwytio. Na gadal. Ha tŵlygag y cort gais. Ha na hwain. Ha me cyndiwch. Laragi seisio creon. Ma ha wthe y feisio crocol y gige na'n litrichen agynje y feisio'r crocol. Ha synie y dolian of dialaf. Ortsa. Ko ha mi fogal yn ysdio. Siaw! Gaan je crocol fask ho ikelog a helm na nist. Siaw na ha nach sin even. Die ha e chassen ach beroken deusi. Die ha is a wien ach tutu. Is die a sutta ha de geun. Se boehan. Nach de reine ma. Er zit even nach ik. Me gerechtse. Stoge gere krokkel ikkelige helm gun tjeku. Gaan je na keert ik er tollichtje. Ha zit de jalwe genisht de goeskig. Agus gaan je na keert er hollichtje mun tutuut. Ha wie krokkel at jen of ballet. En bi. Gaan je me heen nog kindje. Harre narre! Ha mi smynjig gedure en lauwer den lauwer sjo. Ha mi smynjig gewan a dolle jenu as. Ha je ruier fallaf. Harre narre! Fallaf lis. Vak! Brak! Ko rief smynjig gebegge ho durig feien a mach a lauwer. O wolfgetjara. Stoge me graas toe en lauwer. Kunt hoogte mag. Ha haast deel een vier met eerst. Een vier. Wat de goplichten. Apper krijg ik me ha. Had de goplich schut een werk. Sjaule! Ha er oprige Jenny en nust. Ha knakkig touw tron durjak. Woef. Agus ha nire va een mui sjaulede tjichig. Maar sen lechte weisjer krokkel. Ha ro ik als een bi jermse. En ro ortse. Ach, kaarten teetje nust. Ko ik a vis? Woef. Gaarst en lauwer trum gemoor. Nach zitten we even. Het de leef me lauwer dief van een karakter. Ik knak touw was ik zo reed fall af. Ach, vaskel le feichkel svier helemaal lauwsen. Nen bieg toe a geri, vige geleva ag spoorsal, nar o sheivse zo'n jalla ve yen of den groggar sjo heen. Get you jalla ve yen of peas, pepper, na borskel, na rootse bi. Vige even is eentje nog nar o sheivse a koer litrichen as a veel kutjach. Geutig shif na faklen a sharleive skriven gaan. Agus vige even kutjach nar o sheivse. Klech ik pianelle, agus a gin of jalavid. Jevig ma. At moor spuneter marre. Gutig gre klokketsch moor, maar spuneter fanische vigel. Nja gutig gre uitdag skala TNP vig ket evig. Vig sin urev heen. Ha mi een dag is kunt de gaurs en lausen leef.
agus go dara hami virin, or be sinje het jeno skeelach in de geile cholola an hun klasse 3. Cheers and draste. Just a wee recap for parents and carers there. It'd be, if you want to, I hope you enjoyed the story, and if you would like to, it'd be great if you could draw a wee picture of the crocodile yourself, of the crocodile. It'd be even better if you could show him eating some letters, perhaps even your favourite Gaelic words, or even English words, even your name if you wanted. And it would be really funny if you could take a different pen and draw something on him as well. I wonder what it would be. Would he have a police uniform on? Maybe he'd be dressed in TNP school uniform. He could be anything you wanted. Have fun, that's the main thing. And I can't wait to read you stories every single day in Primary 3. Cheers and draste.